بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى، أما بعد. Murobbi hazarat, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. الإصلاح بين الناس. Ebadot yián añára beggúnolla bóli muhím. Rasulullah aláihis salatu wassalam bacárot dedde, "طوبى للغرباء." Guraba ókkolólla tuba. Tuba mana ki? Rasulullah aláihis salatu wassalam juwab dedde, "هم ناس قليلون بين ناس كثيرين يصلحون ما فسدوا." Iín hodún hom manúic bec maincór bútore, tará fasad goijjé de iínoré islah goré. Islah goróiya bicí hom, córoré nocór goróiya bicí, hól goróiya manúic, ham goróiya manúic bicí hom fa za. Islah hoó de yián ekkán bicí dhoóñr ham. Maincór kolbottu sátaré dur gorí fare, manúic milai di fare, dure dure ói zargói de iínoré dola gorí di fare. Yáni ki goré só, Allar dinot islah hoó de yián مبعث الأمن والاستقرار. Amun adde istiqrar ekkán sabab, endilla ulfat adde muhabbat foida ónar ekkán alamot, مصدر الهدوء والطمأنينة. Itminan, sukuniyot fa za. E suluhe تستجلب المودات, maincór ador ane, gór bana, noóile gór báñgi zagói, sulah noónor duara maincór hodún gór báñgi zargói. ومن ثم يتفرغ الرجال للأعمال الصالحة. Sulhor duara manúic gom ói zailói, ítara ham goittó neeli farer, bála ham banai farer, noóile báñgi felar. Ezzon ar ezzonolla hoijja fasadot, lóbat, mal zaya gorónot, endilla ezaj, tongi halotot, aramot sukuniyot no táibo. Muslihun hoó de iín rijalun nubala, iín bicí huciyar akolmon manúic. صفت قلوبهم وصحت عزائمهم. Tarár kolob saf óiye de tálla, tarár himmot bála de tálla, iín hodún bicí kerim, bála manúic, راغبون في خير الجميع. Manúic beggúnolla bála soiya, ذو مروءات فضلاء. Bicí muruwat wala fadil manúic, akol saf wala, hotá bicí cúndor, tarár tasarrufat, muamala, solasol bicí bála. Tará maincór loi keéngorí goli fare de, tará tar mottu keéngorí neeli fare de. Ham yíanor duara beca beci mosul ókkolore modot gora za. Dhoóñr dhoóñr ham wala ókkolore tarár sáñt diya za. Tarár bútore óile udda inor udda sulah gora za. Rasulullah aláihis salatu wassalam hoódde, "كل سلامى من الناس عليه صدقة، كل يوم تطلع فيه الشمس." Fottí din uggúa insanottu, fottí uggúa gira gira sodka diya fore. Tóile تعدل بين الاثنين صدقة. Dui zon loiyóre milai dile, yián ekkán ajor sodka, tuáñr girar sodka ada ór. E ham yián azim de yián tuñí keéngorí buzíba, e hádis ibá fúno. Rasulullah aláihis salatu wassalam hoódde, "ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصلاة والصدقة؟" Tuáñráre tinnán dhoóñr dhoóñr hamottú ar afzol ham hoóine? Nuwas, ruza, nuwas, sodka, yáttu ar afzol. Sahaba ókkole hoódde, "Hoóne ya Rasulullah aláihis salatu wassalam?" Allar nobiye juwab dedde, "إصلاح ذات البين." Maincóre milai don, maincóre sulah gorí don. Noóile fasad, fasad kiyór? Haliqa, din udda añári zagói, gujja udda mara za. Arek hádisot hoódde, "أفضل الصدقة إصلاح ذات البين." Sodkar bútore ebbe afzol sodka óiye de, maincóre milai don, sulah goron. Imam al-Auza'i rahimahullah hoódde, "ما خطوة أحب إلى الله عز وجل من خطوة في إصلاح ذات البين." Hái maron, sulah goron balla ze háiwa mara zar, íba Allar áñçe bicí adoijja hái. Islah, islahor hodún manhaj asé. Foóila óiye dé, Allalla háles ówa foribó. Allar rezamandi, ابتغاء مرضات الله، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. Ham yián Allalla háles óiye dé óile Allahu jalla wa ala ajar azim ajar dibó. أن كثيرا من النفوس يكفي في إزالة شحنائها كلمة رقيقة. Dilla manúic, beca beci manúic tarár loi zodi sulh goróiya, normi muamala goijjé, cúndor muamala goijjé, hotá bála hoiyé, ítarar loi ar lamba buá no forer, lamba toklif gorá no forer. Yíanolla bóliyore tuáñttu zodi hotá tarár kessú taarif goró dé óile, ebbe zútha hotá hoó foijjé dé óile, taráre milai dibálla yían uddá córiyote jaiz diyé. Islah, yíanot kalimatut tayyiba, bála hotá hoón, cúndoijja tasarruf gorón, yáttu aró قد يحتاج فيه إلى بذل أموال. Atimikká ene gorá fore, sulh goróiya taráttu sodka kherat mal, taráttu neelai diyóre zodi ham yían sulh goijjé dé óile, subhanallah, yían har ham. Ze tará karim, beci dilwala, ziyánor duara adawotire dofon gorai fare, hoijja ódde yíanore duro gorí fare. تقديرا لهذا النبل واعترافا بهذا الجميل. E ham yían goillé tuáñttu no táile zodi nái, tui yíanor duara hozza loiyó, zakatottú loiyóre uddá zodi ham yían goródde óile, subhanallah, córiyote jaiz diyé. Onora ekkán báfa sinta goró, mahakemot zedún kadaya ór, endilla cúrtor mazé, endilla mustashfayatot maramarir duara, sijonor mazé, in beggún sabab ki? التقصير في مبدأ الإصلاح بين الناس. Islah, maincóre sulh gorónot zeto añára fissá ói giyé goi, أهلكت نفوس, beca beci nofs hálak óiye, mal zaya óiye, hodún endilla gór báñgi giyé goi, ducmoni foida óiye, egana guccí háitta óiye. Etolla ó murobbi ól, جدوا في الإصلاح, kucíc goró islah ham yíanor mazé. Ham yíanor mazé hodún rasta asé dé, faida rasta, أنجع الوسائل. Ere bútore, أن يجعل المرء من نفسه ميزانا بينه وبين الآخرين. Nizoré mizan raká foribó hondilla, ze sisin añálla fosón, ar uggwá báiyolla fosón no foribó. Ze sisin añáttu gom nala, endilla ar báiyolla yó yían nafosón la foribó. Zeén Rasulullah aláihis salatu wassalam hoiyé, لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Arekkán, ikhlas, ikhlas Allalla táa foribó. Ham ín gorí de nam faibálla no. Edún edún en en goijjí en hoibálla yó no. Cúhrotolla no. Mumin ókkolore ador gorí, ek hotát táibolla heros gorí, insaf loi, sócca muamala loi, ehsáni gorí. Arekkán ahéri, أن السعي في الإصلاح قد يحتاج فيه إلى الكتمان. Sulh goitté kessú sis lukaiyó raá fore, kessú hotá no hoó fore, duní fathi, ezzonor fathir hotá arzonore, ezzonor hotá arzonore, kessú lukai raá fore, de uitalla boikke, uite italla boker, ín no hoó foribó, kiyá milibálla buliyóre. Ar yáttu aró bicí huciyar, kessú hotá hoijja fosad ói fúinno zaiyóre ar hodún maincóre hoibá, añára edún faisala goijjí, folanar baf, folanar ma, folanar maiyafua accíl, en en óiye, huciyar saiyó. Bálattu aró bura dhoóñr ói zaiboi, fosad lamba ói zaiboi. Ó murobbi ól, ham yían bicí boro ham, bicí dhoóñr ebadot, fol bicí boro, ajar azim, taralla buli aró jonnot, milon, ekattha on, hodún gór bonon. Zodi añára fissá zaidde óile, ze hálot yá dehá zar, ín am fam ói zaibo, aró bicí ói zaibo. Allahu jalla wa ala añárare hedayot douk. Añárare aró mumikká ham goríballa toufik douk. Allahu jalla wa ala musolmanore hoijja fasadottú basouk. Añárar fuain sain beggúnore islah gorouk. Añárattu ferecani, afot, bala, musibotore dur gorouk. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.